Jadi songoni mah raja nami nga husalohan ya kana uli upasatan mah tuh kamu. Mau lihat ya mak kemang boru. Di hamuna ibotokku, dolekku. Mau lihat ya mak di Tuhan nilai. Nungatung takas upasahat tami itu beren name. Dalam nitang yang name. Mangai to pasu-pasu na uli may tang yang name. Sana mata nama tua de bata. Pasu-pasu na sumurung jalommo. Tutik kinanaing rolubo bima jalonne. Berekon. Lasrohan name akamang boru. Jong-jong gahame di ataran na bidang. Ditongan ni mga janon sangak bo di bakamu hame. Di pasahat tamu soban na uli soban atamatu hame. Takas merbunga-bunga tangan name. Dohonon name mak. Tugabe namanya ni ulam itu. Sinur na pinahammu. Tu koraso mardalal-dalal leh. Tumbango mo homar 33. Asarong sikak nih batu paumu. Parlau tonomu dohok bereke tutikin na naingro. Imatang yang name. Tumok-mok ngamahame mangaton na pinasahak mo nih. Tutikin na naingro. Asa dohonon name mak. Songonan ni dok ngisi ba. Na tua-tua. Borohak pahami anong itu atu hutata. Tu si borong-borong. Napurat tano-tano ma rangging mas siranggongan tung badatai pada udao itu akamang boru akaleko toditai totong mama si gonggoman mau lihat ma amang namalo name nunga tutak kasami masih tangiang masih pasu-pasuan bae mamang asa hubuhu hami perjongjong ngame totor name bae mamang hasahatan padomu madoh si tio-tio. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma di Parsaurata, di Botarion, di Arinauli, di Arinadenggan, di Naung Majalo pasu-pasu hita, lumobi ma parbereon name noang di Bagasatikyon. Om mahami noang siar robong bona tulang dok bona niari. Naung sisada hata do hami sisada roha, sisada pabenan, dok sisada tangi ang mahami to puta nomor 2 de bata. Asa di leot hata. Tiur pasu-pasuna. Lumobi ma tu bere nami nang majalo pamas-masoni. Pita-pita nami itu bata nomor 2 de bata. Saya gabe rumah tangga namar habiara tu jahoba mawamang. Nauduk marna toras. Aido ruhu-ruhu ni namar rumah tangga. Dang pola gurang dokonok panggia lahu bere ko ngamot dokot-dokate. Idong gorohamnya turkel lemanya nate. Jadi berdoa kepada Tuhan. Pasah masudina saya ulam itu Tuhan. Ai Tuhan do mangaturi salukna. Maulah kahataido ba langsung ngoni deh, tapi ingat Tuhan ya, hola Tuhan do nabui paringgat rumah tanggam, ma biar mahu tu Jehovah jala uduk marna toras ima imo naudenggan. Songoni manang di damporo nami, naporo diom mahami saluna aka tulangmu dison, bagak do hamini nang pepar huta hami ate. Jadi ngalas rohanami di johamu rohami tubuguni alamamunon, marlas di rohamu na taruli nang rohanami. Jadi itu songono pehroro nami na poru ulilas maroham la subak kami do nakanang di sonaka ulus na gajang ulus terus nabu gajang matong barita gabi bigaw nami tujulan nero tuwa mo na buruku nang suri itu akapina parmu di dia be marenganan na posoro na matua akabarita gabi masih bigaw nami dakatik nang ro songoni penong na butar pato wahami las maroham to lumubi ma parto diomu di doksi tua-tua pinatik hujur ma tutopi ni tabian manang na tu dia hamuna perkelongon nami saluna saduci matong dapotan persaulian matutu emes tabatua maperlengkoman si boro di bata matong namanya tua luhu ni atok kita di parorot saha masulu saha matubatia tik di garas nunga saha di ulau tas adaron ulaun namar sangat namar tuon saya manupak matong abata namar tua di bata di pasu-pasu hitaganu marsaras ada matutu amang pada nami Gabe mang. asa kok pami mulak bae ma amang gordangi bae ma iring-iring dari i asa takas sami manor terjolo di pabreon nami songoni ma bae mamang bae namang bae Gabe. Endeo. Namora rotu sih